Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bangladecór zibá niki Begom Khaleda Zia mori giyé goi, Allah íbaré jonnot nosib gorouk. Hás gorí añára Rohingyalla buli ekkán behétor opportunity añára Rohingyar uttún fúrai giyé goi. 2017 mazé añárar koum Bangladecór mazé farai ai Khaleda Zia Begom de asé, kemor mazé visit óile onora beggúne hoi faro, yían mazé añí accílam. Te hodún Khaleda Ziar record aij foijjonto añára social media platform e asé, onora sailé faribá. Khaleda Zia Begomor ek ek hotá beggún sóiyi. Khaleda Ziar thaimor mazé yó añára Rohingya Bormattún refugee óito óil. Khaleda Ziaye Bormar hókumot loiyóre hotá hoi, mabalaré cán goríyoré Rohingyaré sóiyi salamot saáte decór mazé foóñsai diyé bosóror bútore. Te yían mazé Khaleda Ziaye hoóilde, mogor Hasina Begome iín nogoríbo kiyólla? Hasina Begomor sobse boro business óilde de asé maincóre destroy gorí felon. Yían sobut onora beggúne hoi faro, Bangladecór uore de asé Hasina Begome héndilla goijjé de asé. Toi ziyán niki Begom Khaleda Zia intehal óiye, Allah íbaré behétor dorjar mazé douk, jonnot nosib gorouk. Khaleda Zia zonor zoriya añára Rohingyalla becá beci opportunity ókkol fúrai giyé. Zodi Tarek, Khaleda Ziar fua dhoóñr gua óito fare, maa dóil zodi íba zodi Rohingyalla zodi muhaddar muhabbot lakédde óito gele Tarekor mazé, Tareke behétor óibo. Kiyólla Khaleda Ziar ummid, híbar partittú ummid accíl Rohingya musolman iínoré sóiyi salamotor saáte nizor decór mazé foóñsai don. Mogor afsús, Rohingyalla buli behétor ham goríya bútottún Rohingyar case án hótom noóibar age duwá ehem manúic hótom ói giyé goi. Ziní zone Rohingyalla buli becá beci mehénnot goijjé. Onora uggúar nam hoi faro Khaleda Zia, ar uggúa asé manúic South Africar, Mister Kofi Annan buli hoó, UN Security-r chairman accíl ek somoi. Mister Kofi Annan yó Rohingyalla buli beci mehénnot goijjé, kucíc goijjé, Rohingya musolmanoré Rohingya hók, tarár right dibolla buli. Korib foijjonto foóñsil goi. Te 2017 mazé mabala yían ónor zoriya zibá niki Mister Kofi Annar mehénnot accíl, file pending accíl, íba hé duror mazé tíai giyé goi. Te Allaye Mister Kofi Annaré yó de asé behétor dorja douk. Ar hás gorí Begom Khaleda Zia Bangladecór, ar híbar fua Tarek, híbar hañsé ummid asé Rohingyattún. Zendilla niki maye Rohingyalla ador muhabbot raikcíl, héndilla zodi fuaye yó rakíbo buli. Ar Bangladecór itihásor mazé yó yían asé, Khaleda Ziar partir zoriya híbar hókumot accíl de thaimor mazé Rohingya hár ekkán hamor mazé successful, kamiyab ói faijjíl. Moot hoóde yían hár uggúa ekzonottún asé, fottí zon zon. Kullu nafsin zaiqatul maut, hár uggúa insánor fisé asé. Hár uggúa Allah banaiyé de mohóluk ottún moot hoóde yían hámaka wá foribó. Te añára Rohingya koum, ziín niki kemor mazé zindigi gorér, ocántir, Allah taráre yó behétor hedayot douk, ar taráre sóiyi salamotor saáte nizor decór mazé zai fare fán toufik nosib formouk. Mogor ekkán nosiyot yían goríyo, noforot hoóde yían zodi onoráttun aij foijjonto táke de óito gele, zibonor mazé kamiyab ói no faribá. Zedún lidar banibá bano, zedún ARSA óibou, Alekin óibou, RSO óibou, zodi noforot zodi córiror bútore táke de óito gele, zibonor mazé kamiyab ói no faribá. Adoror Rohingya báiyain, nizor right olla bóli Bangladecór mazé visit óiyo, gór bari félaiyoré. Toi duniyaré zodi tuáñra behétor message dilé, toi duniyaye tuáñralla bóli báfibo de, noóile no báfibo. Kucíc goríba ekzone arekzonoré respect goríbolla bóli. Yián sobse boro zoruri. Ekkán ciz dilottún o demagottún félai diba, leader choice gora. Añára itaré fosón gorí, utaré fosón gorí, itaré fosón gorí, o gurúforé fosón gorí. Iín ehón tuáñra behétor zagar mazé noó. Tuáñra right area mazé noó. Tuáñra ekkán yíanoré immigration detention center buli hoó. Yían ekkán jail. Toi jailor maincé honó ekkán activity gorí no fare, taráttu right nái goríbar. Duniyaye ziyán goré, híyan loi tuáñrattu boi táka foribó. Te kucíc goríba de yían, nizor torfóttun honó ekkán biyadofi, crime, social media mazé no tulíbolla bóli. Kidnapping, rape, murders, gór fúrai de felon, ducmoni gorón, kúnakuni gorón. Iínottú onorá zedin niki dase duró ói faribá, hédin incá Allahu taala onorá kamiyab ói faribá. Beggúne ekká dase Hasina Begom olla bóli dua, Haleda Diyalla bóli dua goríba. Sorry, Hasina Begom no, Haled Begom, Haleda Diyalla ekká dua goríba. Allah híbaré, or híbar partiré abar Bangladecór mazé sorkar bonibolla bóli toufik nosib gorouk. Or Rohingya koumor hamoré joldittú joldi goríyoré nizor decór mazé wapes foóñsaibolla bóli Allar torfóttun beggúne dua goríba, incá Allahu taala. Imandarir sáte or hálali geza hái zodi dua goródde óito gile, Allah hámaka dua kobul goríbo. Assalamu alaikum.